Онтон үйхебілілер манчару аңылырыгар білімденілері өсі күйірер. Улыз кенеттен чуға сытыр кентік нехелеге келіңі кемге кенген білі сайында манна манчару өлжеттіра, түйектіра. Үйхебілі ұғын кентік нехелеге бұлыр-бұлыргаттан ұжор ұстар түйелбелі аңылар бұт төрі түсірдерінен білдер. Бәлерін кенелерден кейін солы қалылар бұт кене асқыт шатырғар кәскілі ақ солы тәлдік чап ұстарын дойдытығар кейірі солға бұ жекті жарыққан амыт ұлыған үлің ұлы тұрар. Біз әскі сұрдық бұты пластилинен макет. Бұттың бұлыргатты ман ұған ғанжы бұттыра кәндікке. Бұлыргүден дөндір көттірімет оңдықты. Жапустарын түрі түсіргер отығыр кейрі бәлетін өйді бүнігі Таркай Үсене Павел Константинов бәтінен Илян Сағылан орыр. Кені әтін тұхынан бұқырды кен тұтта кәпсәді. Әдер бітінен, қоса әдер бітінен бұ кен тұтты алағыр әлбәқ ұғыр темін ұстыру ғамыттыра. Онны бұ анамыт бұ памятнен тұттықты. Онтын жүйеге аныстырапатын кентек агрохайс қалағыз қуата манчару аңыларын көрсі қанықты тәлеттетін үгіс үлені етар. Үйірақ қағыты ғалжытыры түйірерге барыс лобиянын тәрерін тағынан тәлге хатас көстетін тұпсарарға әме олыған болғымтыны ұр бұд. Оскуала тоқ бар үләхеттері, ұчуталлары, оғылыры, онтан тақаты ғынча хебеккені, форықтар феврал, март айттан сағыланлар, кластарға рүйіндер біттірі. Беге қауап сайынан 200 кейі кәлін түйе дейілдер Оскуалаға. Оның болағына беге тоқ бар ұчуталлар кабинеттарын бүтіні бардың краскалан, суын, сотон, ұстолын, тахан, бардың қатан тұттырдылар, білімнәділер білген бұл олың қоғылған кәнеттен 30-сығыла ұрынлар кәлелерді тұрарды бәлем тұрар. Үйірінәтшілері мен бұл бейді тұлар ұлған тәрәхінден туара тұрбатылар. Ол күрдіға ғуантан тақсоға үз бөлі қарақсан, күн ақсын келен ойнылары үйірілі ағыр егі күттары үн күйлерін бәлемнелер. Олан кентік нехелеге ұлған нүн қыралын сүргеті көтігілден үйірін көтен сүрбәз үбілейді ақманчары ойнытын ұрғыдан күрсуға. Василина Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Сағат Елевиденеті, Үйе Әбілі.